Kî dibê? Her nibûak nabê Xwedê ana dibê ha jê hebe. Kî dibê şalê ez bim. Ji min de bigir û here. Her gotinik bi te re ew li vê menberê ew pêxember te hat ne li gor şûrê Xwedê ha jê hebe. Ne hema yekî dê hele fe'lê ji me re veke. Dê hele ji me re hele sefer heye tine hin hîn hinek hene bawermend in. Çi dikin? Ana dikin. Ya Xelos vê şûro. Ya ewlad el efaî. Yani mesela şûrek heye ya ewlad el efaî. Ya qelîlî el îman. No, ne hezek اليوم, ne birceke. Okay? Şûrê Xwedê ez heyat fîha ruh ve heyat. Okay? Em werin ser ehd el-qedîm. Peymanê kevin û nûbû. Peymanê kevin û nûbû. Bes berî wê manê damîrî me ve hesîbe. Ji xwe re gul Butrus in. Rîsalê Butrus ê didiyê dibe hekeza saret el-kelime nebewiye ekser sebatan indena. Hûn zanin her yek vê kenîse ew eya kenîse gidoxê şûrê Xwedê bibe dibe saret el-kelime nebewiye. Ez ji Butrus ê didiyê, Butrus ê didiyê ayet عفوا إصحاحية آيات دونها آيات دونها دبي هكذا صارت الكلمة النبوية عندنا ثابتة. هر یک باور کر گرک شوره خودت حیاته ویدو ثابت بی تزانه وک جسمی تا جسمی تا هر تشتی یک جا رو استره استره گفته کوه دستی تا تکنه خاکه خیره لانه تشتی غریب که جسمی تا نه هر یک شوره خود زانه ببه هر یک هر یکی شوره خود زانه رند زانه و جسمو غریب کت بدن ویش خدا دای لنش خدا دای. یعنی کی مسئول سر کلمه نبویه تو؟ نه کنیسه نه فلان نه فلان بر من نه علمان نه نه شوره خدا بتره المال شوره خدا ماکینه ده شوره خدا ده حیاته تا ده هر جی کیه هر یک هر یک هر یک هر یک رند زانه تبه عنی زانم بخوینم تته وعظاده بیسه ترن زانه هواش خدا دله از هرم سفر خاله آتی از هرم لیبیا چو دوه دو فاتسی او چی نزم چه ای ما چکر کلمه نبویه الجمع تبی گوانو کی مکه بس تا چی واکر ايه فكر انه اه معناتها قضية ازمي انهم حطونو كونو قضية منها تبي بس نوكو تبيست معناتها تبي فويش أحبة ملا أمهاش شوره خدا صارت الكلمة النبوية عند نوف دستي ما دوه شوره خدا جي نبوءة حياتي ما روه وإيش أمكنه كو ببینن أشخاصا ده پیمانه که دو چو کرن اوا جي مقدمة بري ام سلسلة أنبياء أو بماشن أنبياء پیمانه كافن أوكي شوره نبي یعنی ایل پیشه خدا دستکنه مانو که موجز جر چه کریم مکر هوا ایل پیشه خدا دستکنه وش خدا دبه شوره خدا دبه یعنی بمعنى الكلمة النبوية ای شوره خدا دبه و تیج مرا مشیعت خدا حول دده و قصدی خدا ج شوره خدا. تعریف تعریف نبي چیه؟ هو الذي يقف أمام الله ويخبر ويعلن مشيئة الله ويفسر قصد الله بوسائل بوسيلة أو بوسائل رسائل الله أو كلمة الله. نعود بهم هوا تعريفك عامة. هر یکی نبوءه که در و شوره خودش تر حول دده استقبال مکن. و نبوءش کنیسه رو ته و الشعب رو ته. یعنیش کنیسه تر. ما به نبوءه خود دومه معنی فلان حزبی او پیغمبرتی دومه معنی نو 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 دده تا معنی شعبی تا. فپیغمبرتیت ده که سر مال خو سر قچکه خو تو مسئوله. فلان ویشته سک امتک های گی چه که سروی بس مسیح چه که سر مده تو مسئوله. تو مسئوله. اما هرن مراقبه. Muraqebe, yetereqeb. Wê îşte Êliya diçî ser Elîşa şond ku, guher ku, ser çê her çi bibîn, min tiştik deng kirî her cobê wîne. Elîşa pêxember bî, Êliya pêxember bî, peymanê kevin. Tu kitab yozmîş kirin? No. Gi te herê ser heyatê wan bixwînê, Êliya li mê dikir, Elanek bir, ino ewr yî tê, Elîşa şond, sê cara şond. Elîşa her bibîne. Wê îştê, mucered nebî dibê çi şûrê xwe dike, gerek îstîcabê were. Corê yekê îstîcabê neho, corê didiyê neho, corê siyê gu ewrik tê, gu here xwe veşir. Boranê lê kir sê solo. Elîya û Elîşa yetereqeb zonê şûrê deng kirî, ew e bibim Hesqiyêl. Hesqiyêl gu çi? Xwedê vê re got, Deng ke. Got, Ya Reb, got deng ke. Tiştî tu dengê kê bibe. Xwedê nikarî xêr e, Hezqiyêl li pîşê Xwedê sekinî. We îşte ya heba, kal me bine ringî, bidûn istisna, milo xêra we be. Her yekî tê kenîsê, gerek tu li pîşê Xwedê be. We îşte doxê Ehedê, ew çarşemê, tu nebî, tu pêxember ji heyatê xwe re, tu pêxember ji malê xwe re, tu dibê çi we dibe. Kitabê pêroz bi me re dibe çi dilî te de yekê we bibe. Û em kêno ku bibînin eşxasin hene wekî İbrahîm. Tekwîn do. İbrahîm yekî virrek bî, virrik kir. İbrahîm, İbrahîm. Sahê 20. Eşxara gul İbrahîm nin. İbrahîmê fiqare, îbûê me. Îbûê Kirmanca. Kitabê pêroz bi Kirmancî terceme bê ê bikin Îbû. Îbû İbrahîm sahê bîstê dibe İbrahîm çî bajarkî neqeb û li wê derê rûnişt Qadeş û Şûr paşê Ebîmelek hebî. Ebîmelek şand pê Û Îbrahîm hat. Îbrahîm tirsî ser heyatê xwe, got çi? Got Sara xaka min e. Ne got jina min e. Yanê vir kir. Û Sara got çi? Got ew birakê min e. Noka emeliyen rast weye. Yanê heqîqa weye. Bavikê û aîle ji hevde birine û wê çanî jî şerayê tine bîn. Felmuhim. Fe Ebîmelek hîvarî xewnike dibîne. Xwedê jê re tê xuyan, feqala welakin 23 Xwedê jê re hat xuyan li Ebîmelek fîl hilm we qala lehu tu kê bimrê bisebeb hazîhil imra elletî exesteha te vê jinko bir tu kê bimrê menê vê jinkê ê welakin Ebîmelek got çi Tu kê min bikuje, min tiştik nekirî, wayî bi min re got, yanê dibe Îbrahîm bi min re got û Sara bi min re gotin, ino xok xok bi re kê hevin. Paşê dibe çi? Ma fealtehu haza illa bi selameti qalbî we tahareti yedey. Feecaba er-Reb, Xwedê vê re got, Egîştim şeş, Ana aydan alimt eneke bi selameti qalbike fealt haza. Wê îştê, Ve ana aydan mena'tuke min en tuxti îleyhî. Tu bi heqî wî şoş bibe. Bê bi heqî wî şoş bibe. Paşê dibê çi? Wel an, ayet heft. Rudde lirrecul zewcetehu fe innehu nebî. Çi ye? Fe innehu nebî. Sual, û ez kê vayê ji we re bêlim. Vayê bi we re bêlim. Sualek hebî, ez çûçik bî, min timî kolket xwe wan pir dikir. Dixê min kum dikirê û ez diçîm camiyê. Min digot okey. Min dibên Îbrahîm nebî ye û di kitabê de, kitabê we de hatî zekrandin hevnat sehefê Îbrahîm û Mûsa. Ka sehefê Îbrahîm ez kê bixwînim? Ya tê sîlano bixwe ya tê xebero bixwe. Û êl me sêr dikin. Li eno tu nizanê cabê bidê, tu nikanê denkê. İbrahim nebî ye. Fe nebî gerek yozmîş ke. Çi yozmîş kir İbrahim? O o. Erê ez kê te borgînim. İnnehu nebî. İbrahim el pîşê min ez zonim mişkilê heyatê İbrahim hene. Min dibîsin? Ez zonim İbrahim heyatê gende mişkilatê de hene. Ez zonim İbrahim vir kir. Ez zonim İbrahim zeîf dibe. Bes İbrahim têl pîşê min disekine. Û Îbrahîm li pîşê min sekinî, ez Îbrahîm îkram dikim. Gi bibe çi? Xwedê nikonî di wê deqê de bû ku tu Abîmelek çê bibe? Konî lê nikonî. Konî. Seke dibe izheb xêr e feyusallî min eclike fetehya. Here milo ji te re li mêke. Here milo Îbrahîm ji te re li mêke. Xwedê nikonî bû ku tu xelas Abîmelek tu zanê hevo virre ke dikevî pêş ke. Wer cem e. No no Xwedê îkram dike enbiya Allah. Ê li gor meşîetê xwe sozik dayê li ena Îbrahîm li pîşê Xwedê sekinî. Îshahê de û 80 û de û 70 e bes ser nebî ji we re hewl didim manê em zanibin kî ji Xwedê ye û kî ne ji Xwedê ye. Teyib. Hevo yek. Ê didiyê. Mûsa kekec. Mûsa mêrik kekec e. Xirûc heft. Çû pîşê Firewn sekinî. Çû û mêrik cirifî, tirsî, ortax. Seke Xwedê vê re dibê çi? Mûsa heft yek. Xwedê bi Mûsa re dibê Innî cealtuke ke îlahin li Firewn. Nawe dibe ma şûrê Xwedê ye. Dibe min te hêşt we Harûn exûke yekûn ke nebî leke. Yanê Harûn gi bibe çi kê we bibe. Wek pêxemberê ji te re. Teyib. Harûn çû pîşê Firewn û deng kir. Hirû çiqasa Firewn hene di heyatê te de gerek tu li pîşê deng kê. Çiqasa Firewn iqtîsadî, çiqasa Firewn erwahê pîs, çiqasa Firewn di heyatê te de hene tu deng nakê. Dîsa ew tê min nahiyê ruhî lano ela ma ez kê tiştkê ruhî pêdeng. Firewn hene bes em deng nakin. Wekî Harûn Xwedê divê bi Mûsa re Mûsa got ez kekec im, ez zeîf im. Xwedê vê re got Mûsa metirs, here li pîşê Firewn bisekin û Harûn kenebî leke, gi bibe çi kê we bibe. Û em bawermend di vê nimetî de û di vê bereketê de Ruhê Pîroz li ser me ye û em destî xwe radikin em dibên gî Ruhê Pîroz di me de heye bes gi em tên fiil jî zîne bi me konê û xetiyê bi me konê û efkarê reş bi me konin û û pir tişt bi me konê û em nikonin bisekinin bibên hekeze yeqûle Reb. Okey. Hemno gî em muqeddîmê çê dikim manê heftê tê me ser enbiya û deng kir. Pêxembertî enbiya eded sıfr el eded. Û îştê Xwedê hîvarî mektûbik da te ew birû ew tu dixwînê mektûbik ji kesî ji kenîsê te re yimkin ji kulfetî te re yimkin ji layî te re deng e heva nubûe ye. Heva pêxembertiyê gul gor meşîetê wî bê. Fehs ke. Okey? Em dibînin Mûsa heftê Şêx Dîno. Fe heftê Şêx Dîno ez ji sifr el eded dew yek dixwînim. Û çîn esas îctîma heye, kenîse heye li cem gende. فنزل الرب في سحاب وخاطب وأخذ روح الحال عليه ووضعه على 70 رئيسا فلما حل عليهم روح تنبأوا لفترة وتوقفوا. تنبأوا وتوقفوا. یعنی گیو نوی خوده یعنی هر نبوک او پیغمبرتی گرک تیدو نوی خوده بلند ببه تیدو نوی خوده دبه گیو پیغمبرتی کر و ساکنین. دو شبابا تنبین. دو شبابا تنبین. هونول کنه دخه می‌دونه. یک نوی خو علیداد و یک مدیداد. فحل عليهم روح فتنبأوا في المخيم. أشكد خينم 27 26. فأسرع أحد الشابين وأخبر موسى بذلك. چیب موسى را گو گو هونا دهندر خیمه دو پیغمبرتیه دکن یعنی دن دکن. رابی موسى گو چه؟ هر وانا منع که. کی وعده به؟ هارون به موسى را به هر وانا منع که. موسى ده به غير أن موسى قال هل ملكتك الغيرة علي؟ ليت كل شعب الرب يصبحون أنبياء ويحل عليهم الرب بروحه. هذا تشجيعه. Yanê em gî kanin denkin, Mûsa dibe di heva Ehdil Qedîme, Ehdil Qedîme, dibe xwezka şe'bî Xwedê gî bi pêxember bin û gî heq denkin. Gî heq denkin. Yanê heq dest te de heye dohê tu denkê şûrê Xwedê. Mûsa dibe kê tu tu hesidî xêr heva ono den dike, lena heva şûrê Xwedê den dike. Heva heq den dike. Hev şûrê Xwedê yê ne ji min e. Ok? Ko em yekî din wîn dielmin tiştekî fêde ye lê no lê em bisekinin. Kî dibe erê? Emîn. We got erê no ez kê temam bikim. Qeya nêlim di ortê de. Teyib. Samuîl. Ê yekê. Ê yekê eğer du qisa çêbîn bes ê yekê bikene. Yekî kerê xwendo kir. Şawul. Şawul kerê cem Samuîl. Samuîl ê yek sah nehe. المهم kerê xwendo kir û î lê digerin. Çi bi danê gîştin gundikî Gu kî tê de heye? Gulviderê fi hezî l-medîne, ez ji niha dew şeş dixwînim, yuqîm nebîyen yetemett'a bil-îkram ve kul me yetenebbe bihî yeteheqqeq felnezheb îleyhî leallehu yuxbirna an et-terîq elletî aleyna silûkuha. Dibe ka em bimeşin cem voyî heva şexseke ji Xwedê de ye yanê hewiyê xwe merûf ji Xwedê de ye. Ez ji niha şeş dixwînim. Ayet no. Samuîl ê yekê Ishah niha ayet şeş. Paşê dibe çi? Ka em herin bibînin. وكان النبي حينذاك يدعى الرائي فكان الرجل يقول عنده عند ذهابه ليستشير الرب دبه گیشتن جم میرک نوی بره نوی بره نوی خو الرائي يعني ای تشتو دبینه فقال شاول للغلام حسن ما تقول هلما نذهب وانطلقوا إلى المدينة التي فيها رجل الله ببه رجل الله یعنی هر تشتک دان کر نجم خودن دکه بیلی هوا رجل الله خادمش خدای رو یک جار تو مکتوبنش خدای دادی دیده اشخاص ها بس تنها بیسن و نخوازن تا ببیسن على فكرة دوی زمانی دو بری تهر جم ای نبی گرک ذبیحه که و قربان که بقدینه تگرک قربان که او ذبیحه که ببیجه رو دبێت تشت بە مارۆ تەنایە ئەم چوو دەست بوش دارن دەبێ بمەش بە مڕ نزم چه هەیە نگل هەیە دبەری کێدۆ دەبێ بمەش ئەم هارن بخێرە ئەم زۆنن گە هاوۆژ مارۆل مێکێ ئەمێ زۆنە بن ڕێکێ مالکویە دەدی هندۆ بینە کیژۆن ڕێکێدا ئەم کێ هارن ئەم نزۆنن هەڤۆ گە عهد القدیمە هەرو ڕحی پیروز هەیە کەنیسێدۆ و ساکە ئەشخۆس ڕعاتن لۆ تقەدەنگی ڕحی پیروز نۆبیسێ لو تقدە قلوقێ تەنە پۆکن تە ببیسێ شوورە خودێ دەبێ چە هەف تشتی تە دکێ حەقە کیتابیە الگور مەشیئەتێ خودێ لێ الگور مەشیئەتێ تە هین مشکلۆک دن هەیە نۆکۆ ئەمێ ئەمێ پێگی نەنێ وینە بێن خۆسکە ئەم ناوتە بنۆ ڤێ وعزێ بەس نا مشکلە معنێ ئەز بەری بم الپیشە خودێ نایشێ منە اوكي طيب داود دراوی محکوم بی شکێ دراوێ شاول دراوێ اصحاح نها او عفوا اصحاح داونها داونها ايات داو حيشت دەبێ داود چوی ڕاوی چوی جام ساموئیل فراما و ژێرە هەوڵ دۆ ساموئیل ji Samuîl re hewl dide Şaul bi wî çi kir. Robî Samuîl bi xwe re bir îla Neyût, Neyût, feqîle li Şaul huwe ze Dawûd fî Neyût fî Rama. فبعث الجنود لقبض عليه ولكن عندما شاهدوا جماعة الرب ببي جماعة الرب يتنبؤون يعني دان دكرن برئاسة صموئيل حل روح الرب على الجنود فتنبأوا هم أيضا. Hûn zanin ya heba. Heva ayetek xetîr e. Ayetek pir xetîr e. Dibê mucerred çî cîkî ecwa gî tê de heyat heye, gî tê de heye esker çîne çi bikin? Çîne Dawûd bigirin. Çîne Dawûd mehkûm e. Dawûd mehkûm e, çûnkê Dawûd bigirin û biftilînin bibin cem Şawul. Di wê lehzê de dîn, kenîse deng dike, cemaetê Reb deng dike û elan dike, esker rûniştin hatin girêdan. Saet xweş te got emîn. Rind e yekî got emîn. Emîn doxê cemaetê bawermendo bi hev re kom bibin, tesîrê li xêrî xwe bikin. Tesîrê li heramî û mişkilcî û li her derkê bikin. Ge tesîrê te li şixul, li mal, li kenîseyê tune ye, tu çi deng dikî? Tu dibê çi? Rabî ew xêlibî, Şawûl xêlibî, Rabî difak din şand. Feexberû Şawûl febe'ese bi cunûd axerîn fetenebbe'û hum eydan. Summa ade Şawûl we feersele firqa salise fetenebbe'û hum Ortax mêrik eqidî. Her kê dişînê dibe cemaetê Dawûd, kê dişînê dibe, kê dişînê dibe cemaetê Xwedê, kê kê dişînê dibe cemaetê Xwedê. We diye ayet. We îşte her yek ji me gerek tesîra xwe hebe. Ji ku de dest pê kir? Dawûd çûyî mişkilê xwe hewl da. Ne bes we. Tolî Rabî Şawul xwe da hevde, Şawul çi? Şawul heva ê Ehdil Qedîm e, ne Şawul ê Ehdil Cedîd. فمضى إلى هناك ولكن في أثناء الطريق ببي في أثناء الطريق حل عليه روح الرب فشارع يتنبأ حتى بلغ نابوت الرامة فخلع أيضا هو ثيابه وراح يتنبأ أمام صموئيل. مقطعك بكانه. بس edibêm ya Rab her yekî hot kenîsê bi rê do kê werê mişkilo bike ew werê nerindiyo bike ew kê herê derkê el mê dikim ê çîni mosîyo no kul me sêr dikin dibê û ê çîni dero û her kê herê herin hefelato û herin nizom çi hur rihî pîroz nêlibê we onakî bêlê biro şora me çi dike el mê dikim ji vê bînoyê ro ji vê bînoyê ro ji vê bînoyê ro û şora dimeşim û ji vê gundî ro. Şawûl çûyî kê mêrik bigirin. Xwedê xita gî gewirî xêr e, eşxasin sekinîn û deng kirin heq. Bi qiyadê Samuîl. Ez kê we biftêlînim. Mûsa got çi? Leyte kulli şe'b enbiya. Xwest ku gî deng kin. Bes dengkirinê heq. Na Xwedê malê van xera bike, Xwedê kokê van wîne. Wîn zanin sê Rebbî dengkirinê me Efrîn birin çavê wan birje, wan çavê qiçkê wan em dig hev çitil pêxembertiye. Wek kezebê me şawitin Xwedê çi kezebê wan bişawit. Hevû pêxembertiye. We îşte lanetin hene di nav kirmanca de. Xwedê kokê wan wîne, Xwedê nizam çi bike, Xwedê mêrî cemin her mukîne lêkeve. Ji min re heft çêne biftirin. Em çi xwe sodan dikirin. Dêkê me hîn digot çi, wîne herin bi heft texta werin. Lo yarim heft text. Wezonî çi til lane li pê me bîn. Wezonî çi til nubuat li pê me bîn. Allah her çêne çêne biftilê. Lawik mir şehîd çî. Çêne nemo. Ne te wegû. Ne te kûkê lê kanî û kûkê qîzke anî. Dixêl cem te mal bî te nifir dikir nifir dikir nifir dikir nubuat nubuat şeytanî ye iblîsî ye te çi dikir? O qiçik pereng perengî bî. Allah wîn pereng pereng bibin ez ji we xelos bim. Çiqasa dêka pîra we gû, kala we gû, ka qiçkê di we. Paşê dibên kalê di me pîrê me bi tenê man, qaserî pêxemberti bi terîqê pîs kirin. Ne we dibê ma şûrê Xwedê we dibê. Gi mişkilok te heye dibê tenebbe'u. Enbiya kezebe. Noka yekê ber bibê. Hewşê we ke here, ko qurbankê bişîn manê hewşê we nare. Ê here bixwe tê jî li vi derê nêzora bimre. Yama yama ez zonim min dîn li vi derê lilesef ê 50 dolarî dên kin herin nizom fenor nizom ku derê manê mêrî min çavê xwe li nel dervo bi. Ê givê exlaqê tevê çavê xwe Wezanî em dibin yekcar dibêm yekcar şebab dibên em dibên ev bin em dibin çok ji lano ji yezdiyo ji zeredeştiyo ji mislimano seqofetê ji zoreto em dibin çoyo de orta xwe em mirin em rahat bîne lakin ez zanim şûrê Xwedê sîlahek bî û da me got tenebbe ya ibne Adem tenebbe etehya hazî l'izam Ke biîşin? Erê. Wezûnî nibûa çi ye? Pêxembertî çi ye? Pêxembertî ne ku ke wan were, molê wan xero bibe, nizam çi, molê qiçko û molê qiçko, molê biroko, molê xoko û ser ê min dikuje, ê min dikuje. Heft heyt sal in bi hevde re denokin, ser mir ku ke hevde anîne, nizam ser çi girtin hevde û mir û yarim te de û to xwe hêşt û nizam çi û ser miriyo doxê xweş bî we bi hev re denedikir. Manî ne mewduê me bes em çi qasa dibînin. A noka hat bîrê te tu birindi denkê. Doxê xweş bî jinke xwe re got. Min got ez xwestin hene min li sûretî min danexin doxê emirim. Aga xweş wîm di kêlek min re derin silavê nodin. Emirim dike bibe erîsi sema ebu ên orim ezmên. Ge ez xweş em tu silavê Xwedê nodê wî nodin hevde wî ji hevde hez nakin ku em bi hevde re rind bi ku em pêxembertî ku em mektûbik tecîî ji hev re bişînin. Teyib. Ez kê wê ayetê Samuîl muqareneyî kîjanê kim? Efesos. Samuîl gi cem xwe tu yozmîş dike dew nehe muqareneyî Efesos ke. Ehd Cedîd. Bibe xêre. Aha, têna ko zone be xêre. Efesos ishah dido. آيات دوسة دبيتش ددو دوسة أما الآن ففي المسيح يسوع أنتم الذين كنتم قبلا بعيدين د ترجمة د كدو دبي غريبين أو غرباء نه د ترجمة دندو دبي غرباء بس تأكيد نه دبي وين غريب بين وقد صرتم قريبين بدم المسيح أم بين نزيك بين بدم يسوع ما جو دوسة وين دخينن هارن آيات دونها نفس جوه إصحاحي إذا دبيتش لستم غرباء وأجانب بعد الآن من أرتخ نا غريبا بعد الآن بل أنتم رعية مع القديسين وأعضاء في عائلة الله بيبقى أعضاء في عائلة الله يعني أرتخ أمو مسئله كما أمو مسئله خده لأن أبين جزء كج عائلة خده قم إيمان كر ببيسن وببينن يوحنا مارن يوحنا بس شخورو يوحنا ياك دبيچه انجيل يوحنا ياك اي ايمان كرن باور كرن بين قچكه خوده دفر مره دبيچه بيچه بي اعضاء عائله خوده ابيم اعضاء عائله خوده مچ دان كر كه ببه لانه هوت حياته مدويا وإيشته هفت سر عظيمة سر كنيسة أفسس دبه دبه هذا السر عظيم کس نکنه فهم که خیر موکلش خوده بر نبس و شخورا گلنه تأكيد دمه وقد بنيتم على أساس كي كونه بخونه بمار بهفدرو وقد بنيتم على أساس إذا كنيسة رسل وأنبياء تدونا وعائلة الله. وإيش عائلة الله ما أمرسل مش خده. أنا كونم فهمكم. مؤمن نمرسله. أنا كونم فهمكم. مؤمن نكون دنك وپیغمبرتیه بکه بطريقه کرن. الجول شوره خده. وقت خو که مرم دا اعتراف کر ساعت خوش دبه من نکنی بده که خورا مشارکه کرو. بس هرو کنی الپیشواگی و بسکنی و مشارکه کر. هوا نوی خو ارسالیه، هوا نوی خو نبوءه از دبهم انه غير مسيح ريك تنبي. فاكيد بهاش عائله خدامه. فاجزء كمش عائله ما جرك از ارساليه كما هبه. Û gerek pêxembertiyek me hebe. Nubuetê rind Ömer. Okey nubuetê rind. Lê xoltikê min ji min master zirotun. Ehmed. Keferşîrî. Nubuetê rind. Nubuetê li gor şûrê Xwedê û meşiyetê Xwedê. Okey. Me xelas kir teqrîben. Are me xelas kir bes. Hur û bes. Okey. Fewêş te heba tiştî ez kê rûl mêkim. Te berê pêxembertî dikir ew nubuet digotin. Bes ser kîjan esosê? Te digot çi? Wê îştê gerek berî giya em tûbe kin. Tûbe kin. Tûbe kin. Me digot çi? Me çi yazmîş dikir? Me çi lafz dikir? Ev çi difikirîn? Gi her tiştekî gi şehwet cesediyê bî zanibe heva ne ji Xwedê ye. Di wê îştê dibe imtehînû tefehesû kul şey. Maneyê rexebetê te ye lê maneyê şebî te ye. Lê maneyê miletî te ye. Em zanin tekwîn do ser Îbrahîm em elimîn, me ser Mûse dî, me ser Dawûd dî. Ala fikra Îbrahîm ti kitab tune ne. Yozmîş nekirin. Em dibînin doxê pêxembertîk çêbî, hidûrî Xwedê hebî, şe'b gî dibe emîn. Xêr e, pêxembertiyê tu mesûl e ser molê xwe, ser qiçkê xwe, ser aîlê xwe, ser şe'bî xwe, ser kenîsê xwe. Kenîse esasê xwe kî ye? Yesû el-Mesîh, el-Rusul, el-Enbiya. Enbiya pêxember wê çanî çîn û xelas bî. No, no, no. Kitabek heye ewa nasîhe dikim nizam heye tune ye sûkê. Dibê tê bîrê min ji mêj berî çend sala min xwend dibê kun nebîyen li heyatek. Pêxemberê heyatê xwe be. Pêxemberê heyatê xwe be. Okey? Koro bin em pê bisekinin. Siwar li vir e ew Gulixman. Heftê tê em kê silsilê enbiya û dest pê bikin. Nemetî Xwedê. Bes min xwest hiro em muqeddîmokê çêkim. Nebî kî ye? Reculallah. Ellezî yaqif fi segr. Ê diseknê pişê Xwedê û exbarê ezmê tînê. Guhiro ez ji aîlê Xwedê me. Ji aîlê Xwedê me û tu ji aîlê Xwedê. Gerek te exbarê bovkî te bi te re dibe çi? Tu hînê ji kê re? Qiçkê xwe re. Hînê ji miletî xwe re. Mektebin hene, mektebin hene qebîl nakin vê tiştî. Bes ez dibêm her tiştek li gor kitabê Xwedê hatî dibe tefehesû wemtehînû kul şey. Pişê Xwedê bisekin, tereqebû, here pişê reculallah. Imraet Allah, Recul Allah. Û îşte ez û tu vo gerek li pişê Xwedê bisekinin. Û em gul xwe nin. Em bibêne Rab, tu dibê çi? Lana ez ji aîlê te me, lana ez cizek ji heyatê te me, lana novî min ser te ye wê îşte xelk li min sekinî ez kê bibim çi? Ku em çavê xwe dom riyano kî? Ez dixwazim her carê Nibûok ji edyanên din ew mu'teqedên din. Ji efkarên din ew ji ebraca, ew ji sihirbaza, ew ji wanê wereqo vedikin. Te nibûa istiqbal kirî û tu di heyatê xwe de. Tu kê tûl emrî xwe wina bimînî. Imkên te nibû ez dêk bavkê xwe birim. Tûl emrî xwe dikê fehmsiz bê. Tişt tişte netê der. Tu nabê tiştek. Hir û tûbe bike, tûbe bike. Her carê te vê nibû etno istiqbal kirin hir û tûbe bike, hir û destî xwe veke. Hir û ez dixwazim onokî rûk mumeyez bê em gî tûbe bikin, em gî. Pişê Xwedê her carê efkarên zîna cesedî. Te istiqbal kir ji iblîs. Manê şehwetê cesed. Manê tu cesedî xwe têr bikê û bişkîn quwetê iblîs li ser heyatê xwe. Her carê te pêxembertî kir, ez kê şo bibim, ez kê kêf kim, bes bi cesed. Hir û bişkîn wê tiştî, hir û bişkîn, hir û bişkîn, hir û bişkîn, hir û bişkîn. Ez kê wa hînim û biftilînim ayetê silef. Tuba li azanikum li ennaha tesma li uyunikum li ennaha tera. Qurbanokî gitehîn te'lbîn hîn heqid ji birokî xweş xokê xwe ro kirî tu dibê a bawermend im û etêm kenîsê hir û rihî pîroz bi te re nobê av ke. Hir û rihî pîroz nobê tenebbe ala hazî l'îzam tenebbe deng ke. Hir û pêxembertiyê bike hir û bi'elim hir û çû mebniyîn mebniyîn ala esas rusul wel enbiya. Kenîso de mewahib hene. Bes Yesû el-Mesîh esos e. Mebniyîn yanê here tev kêvir tev eciz ikim ji bîna heykel Allah. Wê. Timî sexer nefs xwe çûçik bikin bişkê bi novî Yesû el-Mesîh. Hir û ya Rab em mê dikin. Di wê zemanî de ya Rab Îbrahîm tixeyel kin, tixeyel kin bes ona pê bifikirin. Îbrahîm pêxembertî kir û tenebbe ser Ebîmelek û qiçkê xwe bi xwe tinebî. Bes nego ya Rab min, ya Rab min riha bike, ya Rab ecî. No no. Îbrahîm tenebbe kir ser Ebîmelek û ê wî qiçkê wî tine bî. Ê wî qiçkê wî tine bî. Ero tu bibe. Êlo tine ebû xwe min ez ke herim pêxember ya Rab filanî bereket ya Rab şebî Kurd bereket ke ya Rab. Şebî Kurd tobe kirin bide û bereket ke ya Rab û elmê dikim û pêxembertiyê dikim ne gêj be. Cor ke qesîs ki hot got miletê şebî mişkilê şebî te gêj e. Yanê dixwaze di gêjbînê de biîşe. Dixwaze ona xelos. Hot hot nehat nehat. Kam wê le'nê bişkînin? Le'nê nom dibên miletî me gêj e, meslahetê xwe nizanê, nabînê, pişê xwe nabînê. Hero bibe ya Rab vê le'netê ino em pişê xwe nabînin bişkîn. Ya Rab Yesû ji vir ho da em bibînin û em nas kin. Ji vir ho da em dengî te bibîsin, çavê me te bibîne. Nebî ellezî yeqif emam Allah. Li pişê Xwedê bisekirin. Kî dibe ez kê li pişê Xwedê bisekirim. Ku em destî hevdi bigirin rokin bone. Em ê dikin şebî me gî ya Rab. Şebî me ji nav me do. Çûçik mezin. Rusul we enbiya derê. Rusul we enbiya. Rusul we enbiya. Rusul ya Rab û pêxembertiyê bi heyatê bikin. Pêxembertiyê ne bi emelê cesed, ne ya Rab bi sîraat û bi tehezub. Em ê dikin miletî me mumeyez bê lano tewadu. Ya Rab lano hezkirin mebniyîn fil Mesîh Yesû. Em tên girtin di hundir Mesîh do. Ehşaê Mesîh di hundir me do. Wê îşte em pêxembertiyê dikin. Heyat, şîfa, rindi, qencî, melekût her cîkî em herin. Ya Rab tu di heyatê me do bi. Ya Rab em bibînin gundê di me û bajarê di me ji noka do tê gewrîn. Û elmê dikim her yekî nexweş. Noka kanser e. Ew nezîf e, gijinik e, nezîf vê re heye. Ew eyî kes li vi derê nexweş e. Hiro jî kêlek xwe re li mêke, jî kêlek xwe re li mêke. Got tu zanî Ezêr ew nexweşi di bedenê de heye, ew tune heye. Pêxembertiyê bike, bibe di piştê wî de heyat, di fikrê wî de heyat. Hiro çi le'nê hicêb o, çi le'nê wereq o, çi le'net hene di heyatê birokî min de ew xokê me, kêlek me. Hiro bişkê pêxembertiyê bike, gî deng kin, yala em gî, em gî, bibe deng kin, jê re deng kin, bibe xokê min tije heyat bê, birokî min tije heyat bê. Deng ke, lêvê xwe bilivîn, deng ke, e'lan ke. Ya Reb şîfa di heyatê, bi novî Yesû el-Mesîh elmê dikim. Bi novî Yesû el-Mesîh elmê dikim, heyat di heyatê birokî min do, heyat di ê kêlek min do, kilfetî min do, molê min do. Tu bilind bibe û tu pîroz bibe. Keramet û rimet were ji te tenê re, bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz.